Mao na po di siya ang pronunciation challenge. Oh, so unsaon na ninyo pronounce ang word nga akong ihatag. Okay? Sige, So, arin sa tamakuna ni Bayot. Nga last, Bilyang. Boy Lihang. Kanang pronounce ma'am kay na top ko na ma'am. Top to ra ko ma'am. Tapto ka? Okay. Oh. Pronounce ning a word. Yeah. Anemone. Ha? Anemone. Anemone? Wrong! Usa. Amon. Wrong! Duha. Oh, last. Anak lingling daw, anak lingling. Ha? Amon, Yeah. anak lingling. Yeah. Last. Pangmayuan pa niya. Anemone. Ha? Anemone. Wrong! Tolo! Eloy! Busy. Okay. Anima. Wrong! Inima. Salit o. Oh, usa. Salit o. Anemone. Anemone. Duha. Anemone. Ha? Anemone. Correct! Munir. 1,000. Anemone. Oh. Ano mo nito, ma'am? Oh, anemone. Anemone. Anemone ra din mo nek nung ka ma'am. Saway klaro ay. Oh, may pa sila yung ikabuangan og kuan oh. Kabaw mi may utak sa tubig. Oh, next. Anemone ra di ay. Inato. Boy Lihang. Ichigat na habi. Ge. Buwilon. Bayo. Salit em lang uyo. Ge. Bukilon. Ha? Bukilon? Wrong usa. Boklon. Yato bang dire ang word na. Bolyon. Ha? Bolyon. Bolyon? Bolyon. Correct! Kontasan. Bolyon. Next. Oh. Ondel? Oh, bayot. Pare mo na. Ah, kare. Okay. Kakoponi. Ha? Kakoponi. Cacophony? Pongni. Cacophony? Oh. Wrong. Kakoy. Campaign. Oh, usa. Cacophony? Kako? Wrong. Usa. Kapuna ba kapuni? Kapuni. Kakohone. Wrong. Duha. Saipi. Kakuhuni wrong. Oh. Kofoni. Kofone? Wrong. Tolo. Okay. Eloy. Kakofni. Kakof. Kakof. Usa. Dili na kakof. Amo. Dili. Okay. Okay. Dili na kakof. Ang tanak ano? Imo ang kambayot kay cacophony to nimo na wrong. Yeah. Kakafone. Kaka? Kakafone. Correct! 1,000 pesos. Pero nakakafone ni ma'am. Basta cacophony. Oh, mani ma'am. Oh. Di man ni Ah, may basa. Oh, ini pronounce ana. Silent E ba? Silent E. Salit Cacophony. Salit Yeah. o. Next. Boy Lihang. Ah. Chameleon. Saan na siya pag-pronounce? Chameleon. Ay, kabaw na dito. Chameleon. Chameleon. Chameleon wrong. Usa. Wrong ka na. Dahil niya. Chameleon. Ha? Chameleon. Correct! 1,000 pesos. Chameleon. Kabaw na tako sa answer. Tagaran pong bili pa. Okay. Kaka. Bayot. Patay. Debris. Debris. Wrong. Usa. Debris. Sige, debris na ako na eh. Diris. Wrong. Duha. Sige, diris. Salit B. Ah. Debris. Silent D. Wrong. Tolo. Ah. Debris. Ah. Di Bryce. Pinasmile ba? Wrong. Usa. One. Mm. Ay man debris. Wrong. Buat lagi kayo pa kayo niyo. Oh. Ah, kabaw. Ah. D-rice. Wrong. Duha. Wrong. This day.
Wala po kayo. Okay. Okay, last. The rice. Wrong tolo. Boy lihang. Okay. Debris. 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 Wrong usa. Debris wrong. Ibre. Wrong duha. Last. Napay chance si bayot ani. Debris. Debris. Wrong tolo. Bayot. Kuan eh. Okay. Tayo chance ako kay Pendy. Dabres. Dabres. Dabris. Wrong usa. Kuya, baka mamaya may kagsakto naman. Usa. Confident pa tayo. Og dabris wrong. Dobres. Ha? Dobres. Duha. Dibras. Tolo. Eloy, eloy. Cikluan ba? Ha? Cikluan. Wrong to yahang dabris. Dabris. Pero hapit na to, ma'am. Hindi, hapit-hapit na to. Dibris. Wrong usa. Dibris. Duha. Aw, abi ko rin pod. Nakuyawan na si Bayot. Okay. Last. Dibris. Ha? Dibris. Wrong. Talo. Bulihang. Ito ni Mozi, nung gulo. Silent Z. Silent Z daw, Dibris. Silent Z. Wrong tong debris ni Wrong to yung dabris. debris. Correct! Silent S. Debris. Debris. Next. Kuya to stop ma'am. Bayot. Ma'am, ang top size daw sa ako anong pronunciation? Okay. Ini. Hindi mo ni mama mong gi-pronounce mong gipanghatag mo. Mo mana? Epitome. Ha? Epitome. Correct! Epitome. Mahalik ka daw. 1,000. Excuse me? Next. Oh, yun. Sumbukan. Eloy. Sarap, pagkansang ba? Sana ba? Patay. Patay. Fuksya. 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 Wrong usa. Fuhiksya. Kaya magpag-pronounce. Duha. Fuhiksya. Fuchsia. Ha? Fuchsia. Fuchsia. Correct. Tolo. Next. Karena Boy lihang. Abi ko rin siya. Fuck siya. Faksya. Wrong usa. No, faksya man. Okay. Namin pangbayot. Okay. Basta nag-search siya hap. Okay. Ay, wala eh. Okay. Dito ako cellphone ma'am, lihang tumaaway siguro 6 search lihang ma'am. Paksi. Paksi? Wrong! Paksit ka ron. Paksit ka rin. Paksit ka ron. Duha pa eh. Duha pa. Okay, last. Kuya, 1,000 na yun. Okay. Akasya na eh. Fuse. Ha? Fuse. Wrong, tolo. Okay, bayot. Fushi. Wrong, usa. Osha. Wrong, duha. Yuksha. Tolo. Eloy, napaka. May tayo na pagi, ma'am. Okay. The time is Lord is May tag pahagi. God provides. Ha? Laguta. Osya. Ha? Osya. Usha? Wrong, usa. Fuchsia. Fuchsia? Fuchsia. Duha. Fusha? Mana kay ka ma'am? Check na naman. Wrong. Last. English siya. Okay. Fuksi. Wrong, tolo. Boy lihang. Yusha. Ha? Yusha. Yusha? Yusha. Wrong, usa. Oksha. Oksha? Oksha. Duha. Pakshit. Oh yeah. Oshi. Wrong, tolo. Bayat. Okay. Oshi. Pitay dyan yung pamagi. Kay God's provide biya daw. Yung si Eloy. Okay. You. Silent FCH. Oh yeah. Oh yeah, wrong, usa. Silent man ni ma'am. Wrong. Oh yeah. Foxia. Wrong, duha. Foxia. Klo ma'am, say silent ma'am. Ha? Klo say silent. Wala na siya silent. Ay, silent. Foxia. Silent.
Okay, silent C. Ah. Si, kani? Fosha. Ha? Fosha. Ha? Fosha. Fosha. Fosha, ma'am. Fosha. Pamugos dyan. Fosha. Fosha. Sakto ba ba? Sige na, ma'am. Fosha. Ha? Unsa? Fosha. Correct! 1,000 pesos. Fuchsia. Next. Eloy. Ah. Basic. God provides. Kinoche. Ha? Kinoche. Wrong. Usa. Gnochay. Duha. Gnoche. Tolo. Ngoshe. Tolo na, tolo. Minus 1, ma'am. Noke. Ha? Noke. Noke? Noke. Correct! Japan. 1,000 pesos. Japan and Next. Noki. Nocha. Last. Bayot. Just one. Hyundai. Ha? Hyundai. Usa. Hyundai. Duha. Janin. Hyundai. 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 Hyundai? Hyundai. Tolo. Oh, Eloy. One dice. Usa. Silent A o F. Ha? And dice. Secret. Nana ko, ma'am. Nana ko, ma'am. Yeah. One dice. Da? One ice. Wrong. Silent. Duha. Last. Clue, ma'am. Gamit na, ma'am. One dice. Tolo. Boy lihang. Gamit na, ma'am. Ha? Gamit. Dili gamit oy. Unsa? And dice. Usa. And this. Duha. One dice. Ha? One dice. Tolo. Last na rin na. Yes. Silent A and D. Imong June dice kay wrong. Wrong, wala man. May galit man. Wrong na nito. Silent A, silent N, silent D. This correct pronunciation is juice. Wrong. Usa. Specialin, ma'am. Ha? Specialin. Katong imong June dice wrong. Ang tumoy may wrong. Okay. Anan lang, ge. Ang Joan, sakto. Yeah. Ang dice, wrong. John Dice. Ah! Wrong, Japon! Wala pa Ah, naman. duha pa. Usa pa, ma'am. Duha. Ito yung juice. Duha. John. John Ice. John. Wrong! Talo! Eloy! Hapit-hapit na. Yang Joan, sakto. Yang dice, wrong. John Dick din na. June Ice. Wrong, usa. John Ice. June Dikes. Duha. Junday. Tolo! Nana ko, ma'am. Nana ko, ma'am. Okay. Jundil mo siguro ni. Yeah, boy lihang. Junday. Joan de? Wrong, usa. Jundays. Jaundice? Jaundice. Correct! 1,000 Hindi mo na adlaw, ma'am. pesos!